Ai. Te iloa outou, la ua lua nei vaiaso o ou tulai i luma o le faamasinoga. Ia lau tala moi lava e te oo faapea se tala pepelo. A. A faapea lea e faalogologo mai le ulugalii lea na omai ia au, a, lea na fai le tatou tala. A lea ua uma ona fai atu ia oe, te le popole ai na e le se founder au o le founder outou. A. Aua. Vaai, faafofoga mai le mamalu o le atunuu, i au friends ia i luga o le Facebook. O le ulugalii, matutua. A. Vaai le mea e omai ia au, fai atu vaai. Faamalulu atu, o vilo au ia e fai, o vilo e faatoe ai le malu o le atunuu. Ae omai au fai mai mo tago e faasalalau atu le maliu o le latou tama. Ua vaai e! Fai mai tago e faasalalau e lelei au e toatele au friends e iloa uma atu ai. Fai atu vaai, faamalulu atu tama ma tina, e tou te maliu sao ai i tai i le ofisa o le TV One. A, uso i ina e fai mo faasalalauga maliu. Ae manao e pe maua sina upa u fai atu, ke le manao se tupe. E ke loa la oe, na ou talia, fiu e fai atu ia, ae manao a tago e faasalalau le maliu o le latou tama. Ae, a le mea na ou o ave au le Tulafono. Ua ua lua vaiaso o le a o le Aso Faraile la e ave i tua le toeaina. Ae ua te i si ulugalii ua fai atu, tama, tina, ia na ua seki tatou vilo na ua avatu i luga. Ae ua te i toeaina e faalogologo. O le maliu faavalevalea. Ua e maliu faafuasei ona o le malosi o lou aitupe a le Matagaluega. Ua toʻuulu au nifo ma pupu le malosi o lou fia ai mea lelei ae tiai lau fanau. Ke lo vili me le ngari me kong ka pe lo le fa ke ai. Alu ua ave au i le faamasinoga le kua le tulai foi la le vaiaso fou lea. Aso lua i luma o le faamasinoga. A lea ua fai atu, ou te le popole ai. Na e le se founder o a au o le founder o outou. Ko ma malama nga upu mo le found. BAG found. Ah. O le found, te kau lelei ma le ofi lea. O lua i le ulugalii lea ua o ave au i le faamasinoga. Na ou tau matua oomi faapea, faasau mai fafo fuafua mamago. Vaai la le ulugalii, ua i fiafia le matua faasalalauga o le maliu. Ua maliu lou oe toeaina le malosi o lou gagā tupe, fiaai solo ma faalumaluma oe lau fanau, sala soo le nuu. Ua Ua la mo vave koe maliu. Ua maliu, ua tele mai sua e lo oso i lou goo, kulou. E fea koe oi ave le TV kasi au mai au i o le kaninaga. O le maliu faavalevalea ua ova le ai tupe matagaluega.